Dia rit is mis Caitlin agus sinna ceir scéal bhó nuacht Cúla4 an Seachtaine seo. Da heol túsla an feachtas is lá nua gach lá scoile. Cuireann an feachtas béim an tábhacht a bhaineann le tinreamh rialta scoil, de amhlaim agus de Herbert Mórscéalta daltaí scoile. Tá gaeilscoil ó dóir 10 bliain an bhód im mbliana, agus leis an éachta cheiliúra agrioch ceolchuirm de phobal na scoile, agus daltaí ó ranga hain go ranga sé páirteach ann. Chhlaach scoilena fud na tíre pórt sa lá glas son Laura Lynn dé híine, agus éadaí glasa a gathbh ag na daltaí le hargid a bhalú don tain ospís leanaí in éireann. Tartháladh 3 chapel sa Turc a bhí iarraí sa sneachta in irde chnach le cúpla mí anuas. Cha daoine áitiúla 10 nuair an chléig ag siúil sular tháinig siad na capel.